BJP zindabad. Nursing Teron zindabad. Nursing Teron zindabad. Therepo niphai 25 non kevangji Assam Assembly nangtebok pon asonsi Howraghat LAC along tame BJP pen kachetoidun MLA candidate Lunsing Teron tame amethang Howraghat LAC arlo MAC sirkep constituency along vote campaign amei kepaduk pon dode sangse pini. Adap porphai 10 apor Mahamaya MAC constituency at Sobe polling station along tame palidamsi rat atum pen chingki chethan ponsi kevangji MLA election ahut ke-ongdung BJP avote pen nangkepahaidun thekji aphan at Sobe PS arat atum pen chingki chethan patep pon. Porphai 11 apor Howraghat MAC constituency Howraghat BJP Mondol Committee asai ahem MLA candidate Lunsing Teron arideng pensi ingpu ponlo. Isi biswas dokok ajoinesi MLA a-seat ta isi nangpapithulo. Haladak ako development dipo. Meeting arjun ma bile nang. Lani meeting aku party mo. MLA ta isi, isi lo nang kenang party. Lasi la pho MLA atum pakai nangpo. Pho adim pen ta Howraghat abang ongdung uchu. Non neli along along duk ke nanglo, mi meeting bu ke handa ke nang ke. Non ke la APHLC asong ta angtong ke nangdun thai. Ahok alam, kali vote ini dokun thau la nang nang ini nang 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 nang. Porphai 2 apor pen Nomati MAC constituency keparlo Dingso Terang Inglong Kere along tame Howraghat MLA candidate Lunsing Teron pen chingki chethan amei pado ponsi kevangji MLA election avote nanglitum nangpidun pen nangpahaidunlote kachingthur amu tovar black topping sitame selam ponphit lonang pusi hadak kedo arat atum pen chingki chethan pon. চলাইছে। এই প্ৰচাৰ অভিযান চলাওঁতে মই দেখা পাইছোঁ আজি ভোটাৰসকলে যিটো ভূমি আশা কৰিছোঁ, যিটো বিধানসভা অহা এপ্ৰিল মাহৰ 9 তাৰিখে যিটো হ'ব, সেইটো সঁচাকৈ মই হাওৰা বিধানসভা পৰা বহুত বহুত বিধানসভাটো উন্নয়নৰ বাবে আপোনাৰ কি পৰিকল্পনা আছে ৰাইজৰ? চাওক, আমি যোৱা ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত সমগ্ৰ অসমৰ যিটো উন্নয়ন, সেই উন্নয়নবিলাক ৰাইজে দেখা পাইছে বা আমিও ৰাইজৰ মাজলৈ গৈছোঁ, সেইবিলাক আমি প্ৰচাৰ চলাইছোঁ আৰু আমি জেগা জেগা আমি ফাউণ্ডেশ্যন লে কৰিছোঁ আৰু ফাউণ্ডেশ্যন লে কৰাৰ পাছত সম্পূৰ্ণ আমি উদ্বোধনীও আমি দেখা পাইছোঁ। গতিকে ৰাইজে এতিয়াতো দেখা পাইছে যে News report, KTV News.